Assalamualaikum. Ini video kita mau ke Heha Ocean View. Jangan lupa kalian subscribe ya, like dan komen. Mobil nanjak kecil paus mundur dewe kan iya kayak acara. ke jalan ramainya deh jalan. Wisata malam ya, iya bah. Siapa itu? Aja. Ini mas Sky. Oh ini pak. 200 meter lagi. Hanya kanan. Oh. Sini Kang parkirannya. Iya, parkiran kedua tuh. Oh. Yang dibanding arah kota ya. Mas pak. Jawa ini. Mas, Kang lebih halus. Oh gitu. Di sini. Aduh, aduh, aduh. Ini Sky yang tadi kata papa ya. Berapa dua katanya nih. Nah ini welcome to Heha. Ini area parkirnya. Mau ke sana. Naik ke sana apa? Hah? Ayo Bang. Ayo. Sampai jam berapa emang Pak? Oh,
penuhan. Neng tuh neng matahari nih. Bangun tidur bete. Plaza aja nang kabeh. Nih, udah naik lagi aja. My God, Papa. Ah. Pak. Neng, angkat aja. Yuh. Kakak. Ya. Ayo masuk. Pak aja masih di sana. Harga tiket nih. Udah mulai kelihatan Pak lautnya. Laut apa pantai ya? Oh, iya. Kita mau lihat sunset. Beb, Pa, Papa? Yang kal jaman. Oh, no, di belakang sunset kan?
Hah.